Pa hawl sy'n gynnaf o i ddisgwyl hynny? O'n i wedi bod yn rili edrych mlaen I gan noson allan efo'r merched. Cyn gynted ag y gweles I, ro'n i'n gwybod bod i'n haipu o ferch. Roedd hi'n dangos ei hun I bawb. Yn bendant yn gofyn amdani. O'n i'n teimlo'n gret I mynd allan yn y ffrog na. Wel isio, ac o'n i'n ffansio fo'n syth. Nath o brynu diod I fi a ddechreuon ni fflirtio. O'n i'n meddwl bod o'n lush. Oedden ni wedi bod yn dawnsio'n agos, a wedyn gawson I fwy yfed. Roedd hi'n ddigon bodlon dweud ie pan geneges I brynu diod iddi. Roedd hi'n amlwg eisiau fi. Roedd hi'n ddigon hapus I yfed y shots na. Yna nath ofyn gai yng ngherdded I adre. Wel, o'n i wrth y modd. Ti'n gwybod? Wnaeth hi adael I fi cherdded I adre. Nôl am goffi. Chi'n bod? O'n I wir yn edrych mlaen I greulio amser efo fo, ar ben yn hun, dim ond y ddau ohono ni. Ro'n i'n meddwl y basau yn hoffi tas o'n i'n cymryd reoleth. Cusan a chwtsbach, ie, ond yna'r cwbl o'n i isio. Fyddwn i byth di isio mynd mor bell a hynny. Ddudis I wrtho fo, ond oedd o jyst ddim yn gadael llonydd I mi. Ddylai ddim bod wedi'n fy ngesanu fel nas nad oedd I am I bethau fynd ymhellach. Pa mor a'i ddwthio pethau mor bell? Os nad oedd hi eisiau wneud e, dylai fod wedi dweud hynny'n gynt. Allwch chi ddim jyst cam arwen dyn fel na. Dwi'n credu basach chi'n disgwyl cael rhyw ar ddiwedd noson fel honna. Basach chi? Treisio, ymosod yn rhywiol. Gawn ni stopio beio'r fenyw. Ewch I paidbeio.org.